Buna omogabana oino, naende omo Seventh Day Adventist, ntwegenete ase ekemanene. Na inche engotenena buna ebuku egokwana. Chisegi moroche iga iga, tari kende, babori, babori gaki totebane ekemanene, nki eke bono mokobori Simba? Ng'a yaya, Simba akoragera bieka, oh Simba chitenda nere ogokora. Nkobatebia onye ne chitenda, inchuo mbae, lakini ekero nabaire epaara ekorokwa Simba Ombati Road ekorekane. Ntoroke iga paara ekorokwa Simba Ombati Road, naende eyende ekorokwa Ombati Simba eakanwe embeo. Aiga rero pastor, naende nkoborie, mwantebirie ng'a mobwate chitayari iga aria inse aiga, abanto bachire nonye gosangereria nonye na esimiti yoka, tari bo? Onye ndiria abanto oboibi botari obonge gekanga abanto mobwate chibesa omobuko, mokorangereria mokang'a nonye na ebirore biabekirwe, efloor yabekirwe. Lakini oboibi bore etown yaito nobobe. Onye mogosoma ase ebuku, onye mwatagete komanya ng'a Sodomu na Gomora nereri, obonyaka bwarenge etown eye nobonene. Ase abanto bankobwata bagora amaru, amaru echuba eyemo. Shilingi elfu sabini na tano, 250 millilitres, echuba enke, enke kobua eyesoda, shilingi elfu sabini na tano. Babwata, ekero banyure bakorire, baisiberia amaboko. Obo nobonyaka bwarengire iga iga etown iga. Buna ngokwana iga, natache epipe yoboibi obwo. Ebikuro nabio bimoigwete isiko iga. Motakeng'enderere gotacha epipe eyio? Mwetache kabisa?